Selâm aleyküm, sayğılı dostlarım! Ufaq teneffüsten soñ bugün sizlernen kene men, Ülviye oca. Bugün sizler içün bir ikâye azırladım, Vera Aseyeva. Öyle bölüşiñiz, nasıl işni böldiñiz? Bir qart oca bir özü yaşay edi. Onıñ talebeleri çoqtan östiler, lâkin öz ocalarını unutmadılar. Bir kün oña eki oğlançıq keldiler ve ayttılar, Analarımız bizlerni yolladılar ev işleriñizde yardım etmege. Oca öz minnetdarlığını bildirdi, poblagodaril, ve azbarda turğan boş çapçaqnı suvnen toldurmağa rica etti. Çapçaqnıñ yanında turğan skemlede fiskeler ve qopqalar tura ediler. Terekte ise ufaçıq, quş qanatçığı dayın yengil bala qopçaçığı, qopqaçığı asuvlı edi. Sıcaq künleri oca ondan suv içe edi. Bir oğlançıq qaviy demir qopqa özüne sayladı. O, parmağınen tübüni qaqtı ve aşıqmayıp quyuğa ketti, poşol k kolodtsu. Ekincisi terekten ufaq bala qopqaçıqnı aldı ve dostunıñ artından çapıp ketti. Çoq kereler oğlançıqlar quyuğa ve artlarına qayta ediler. Oca olarğa pencereden baqa edi. Bağçada çiçekler üstünden balqurtlar vızıldap aylanıp yüreler. Bağçada bal qoqusı tura. Oğlançıqlar şeñ laf ete ediler. Birisi sıq-sıq toqtay, ağır qopqasını yerge qoya ve mañlayından terlerini sile edi. Ekincisi bala qopqaçıqnı sallap, suvlarnı çalqap, yerlerge septirip, yanında çapa edi. Çapçaq tolğan soñ, oca oğlançıqlarnı çağırdı, öz minnetdarlığını olarğa bildirdi. Soñ sofrağa bal tolu balaban bardaq qoydı. Yanına da bal tolu bir stakan. Analarıñızğa bu bahşışlarnı alıp ketiñiz, ayttı oca. Er biriñiz özüne lâyıq olğanını alsın. Lâkin bir oğlançıq qolunı uzatmadı ve bir şey almadı. Biz onı bölip olamaymız, utanıp ayttılar oğlançıqlar. Öyle bölüşiñiz, nasıl işni böldiñiz? raat sesinen ayttı oca. Mına böyle ikâye. Begendiñizmi ikâyeni? Balalar, soracaq olam, balaçıqlardan kimni ziyade begendiñiz ve ne içün? Kimge çoqça kelişe bu atalar sözleri? Bizim bay tilimizde çoq atalar sözleri. İşten qorqma, iş senden qorqsın. Küçük iş büyük laftan hayırlı. Altın ateşte bilinir, insan, işte. Hızmetiñe köre ürmet. Ağırnıñ üstünden, yengilniñ tübünden. Ve aytacaq olam, terbiye ana-babadandır, qorantadandır. Terbiyeli olayıq. Sağ oluñız, dostlar.